Wah, ada truk box teman-teman, pengirim paket. Ada 2 teman-teman. Sepertinya mau belok ke gudang paket yang ada di sini nih. Di sana juga truk box yang lain. Menyalip dari samping kiri. Luar biasa manuvernya teman-teman. Ada lagi besar sekali. Ini besar banget teman-teman. Audio video cables and apa ini? Itu udah masuk. Ini box apa ini, besar banget nih rodanya teman-teman. Wah, rodanya besar sekali. Wah. Di sana ada tangki bensin. Mau menyeberang. Box besar lewat warna orange banyak.